KNR aamma Katuaq suleqatigiillutik takutilerpaat Kiatsileqaaq. Aallakaatitsinermi ilisaritissussat tikilluaqqusigit Nuno Pedersen aamma Laila Friis Salling. Upernaleqaaq, kiatsileqaaq. Ukiorsuaq pisoqarnikooqqisoq, kiatsileqaaq, nuannersileqaaq. Ilami, nuannisassaqaagut. Aap. Unnuk manna KNR Katuaq suleqatigalugu Katuamiit qulingiluat tungaanut aallakaatitsilluta aallartippugut. Sineriammi isiginnaartusi maanilu Katuami peqataasusi nunattalu avataaniit isiginnaartusi tamaavissi tikilluaritsi. Qulingiluat tungaanut aallakaatitsinissatsinni imassaaleqissanngoraagut. Tassami nipilersortussavut Leila Olsen aamma Ilannguaq Kristiansen erinagilluinnartut appisimaarumaarput. Aamma studiatsinni pulaartoqassaagut, tassa upernaami kiatsinnerani atisat qaamartarput, immaqa aamma annikillisarput, nutsagunngooq aamma qaamanerulertarput. Maaji naalerpoq aamma, maaji nuan, timersornerit aamma ingerlanneqarput, taakku aamma sammiumaarparput. Ja, aamma kisianni avaqqunneqarsinnaanngitsoq tassa Katuamiikkaanni nerisassat. Tassanilu aamma sammissavagut, kisianni aamma allanik sammisaqarumaarpugut. Upernaleqaaq, kiatsileqaaq tamanna pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Upernalerpoq, kiatsilerpoq. Inivimmita upernalernerani qanoq ittarpat? Sika Nathansen, upernalernera qanoq misigisarpit? Qaammarnera, taavalu aamma silaannarinnera. Pingaarutilerujuk. Qanoq? Soorlu avannaamiugatta, aasiaat upernaleraangat. Taanna. Upernaaq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujuk. Qanoq? Soorlu qiimanerulerneq. Taamatut. Theresia Sanimuinnaq Pedersen, upernaap suna nuannequtigiva? Tassa upernaaq uanga utaqqeriilillugu Nuup upernaava eqqumiilaarami. Taava upernaleraangat, upernaraangat Narsarsuarmukartarpunga. Tassa qilanaarisara tassa taanna. Nunakkut fiskestangimik aalisariarlunga. Tassa pilersaarutigigaluarakku una aallaqaataani aallarniarlunga Narsarsuarmi, kisianni tassa suliartussaagama feriartarpunga nutaappoq uani, qilanaarpunga takornariassaanga tappavunga, tassa upernaap ilaa. Tassa aamma una utaqqisara silami Katuap eqqaani sumiluunniit ingilluta serineq aasaq sissami ingillunga kaffisurusaarluta oqaluulluta, qilanaareqaara, kavaajarsuara peerlugu, palerlunga. Upernaami inuunera allanngortarpa? Qaammarnerani malunnartarpoq, soorlu qiimmanerullugu. Atisatimmi aamma upernaami allanngortittarpit? Kjoleqarpoq. Suna nuannarinerpaavigit upernaami? Immaqa sunniuteqarnerusarpoq silap qaammarnerani soorlu eqiinganerulerluni. Upernaaq taalliarinikuuit immaqa arlaannik suliaqarnikuuit? Suu, qullikkunni upernaannguara sanarpunikuuara. Taalliaralugu unniarinikuuara. Massakkut Katuami tusarnaariat akornanniippunga. Massakkut apersugassanik nassaarnikuuvunga. Hej, qanoq ateqarpit? Eera. Massakkut upernariartulerpoq. Illit suna tassami takusarneq siullerpaasarpa upernariartulernerani? Apu akiartuleraangat sila kissatsinnera malunnarsinnaasarpoq. Taavalu uumasut takkussortut aamma takussaalertarput. Suna nuannernerpaatippiuk? Massakkoqqissaaq aatsaat Nuummiilerama upernaarlu aatsaat misigalugu tamaani. Taamaammat immikkuullarinnerulaartoq naammattuugara nerlerparparparparparujummaa 100 sinneqarput qulaaqquttut taakkua nuannarivippakka. Ila taakku alutornarsuarami. Illit upernalernerani susarpit? Suna nuannarinerpaasarpiuk atorlugu? Uanga nammineerlunga pinngortitamut pisuttuarneq nuannarisorujussuusarpara. Aap, torrak. Imaattoq. Maani inersuarmi. Soormitaava maaniittusi? Tassa nipilersortoqartussaammat una nuannarinermut tamatta alutorigatsigu taanna tusarnaariarput. Aap, tassa kattornannguaq tusarnaartussaavagut. Sukkummita tusarnaartarpigit taakkua? TikTokimi tusarsaasarpoq taanna. Immaqa pilerput. Aamma uuma erinarsorsinnaavaa. Ernutama. Aap, tassa massakkut Nunumut nuukkallissaagut. Yes. Qujanaq. Qujanaq. Laila Mead maanna studiatsinnut pivugut. Tassa aamma aasalernerani pingaaruteqarluinnartunut ilaapput atisat. Iluna Reimer tamassa. Qujanaq. Iluna Danmarkimi aataatigitit qujanaq takkissinnaagavit. Upernarpoq tamanna atisaliortartutut qanoq arlaatigut allannguuteqartarpa upernaaq ilinnut? Upernaakkut atisat saannerumaat atorneqalertarput. Tujuuluaqqat, immaqaluunniit tunikat, assigiinngitsut qaamanerumaat apeqqutaalluni inuk qanoq nuannarisaqarpa, taartunik nuannarisaqarpa, qaamasunik nuannarisaqarpa, suut tulluarivai. Tassa taakkua apeqqutaasarput. Upernaami aamma tassa apersortitsinerit ingerlanneqartarput. Tamanna illit qanoq malugisarpit? Malunnartorujussuusarpoq nalliuttorsiortoqalertillugu kalaalerpaluttut annoraat. Taavalu annoraat kjolit kalaallinik assut pilerineqartorujussuusartut. Taakku annoraat kjolit oqaluttuarisinnaavit? Kalaallit malunnaramik kulturertik immaqa attalluarnerusullugu imaluunniit ilisarnaatigigaat nalliuttorsiulernermi kalaalerpalussinnaasunik atornissartik soqutigisarpai. Upernaami atisagut qalipaatit taakku arlaatigut allanngortarpat? Allannguuteqarsinnaasarput kisianni aamma apeqqutaasarpoq nammineq atisaliortartutut qanoq nassaassarsiullaqqitsigisinnaaneq. Mutit qanoq allanngorartigisarpat? Kalaallit atisaliaat eqqarsaatigalugit nammineq ujartuiuartariaqartarpugut qanoq ilusinnik sanarusunnerluta. Suu. Inuunitsinni atisat qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaartorujussuarput inuit tamatta ilutsigut assigiinngitsuugamik. Taavalu timitta ilusaanik tulluarsakkanik aamma atisaqassalluni kusanartumik inissittaramik. Taavalu pualalaaraanni tarrisinneqarsinnaasunik aamma sanasoqarsinnaasarluni. Tassa atisaliortartutut ilinniagaqarputit, mersortartuuvutit, atisat kinaassutsitsinnut ilaappat? Ilaana. Tamatsinni soorlu ersertartoq, qanoruna atisaqarusuttartugut. Ilai atisaqarusupput immaqa kiakkortusimagunik bomuldinik, kiagulluni aamma kiakkortuujulluni bomuldit isugutatsitsineq ajormata. Taava kisianni aamma makku kemikaalianik sanaat aamma taakku atorneqartarput aamma ajunngillat. Inummiit inummut assigiinnginnatta tassa nammineq aalajangertarparput. Ilona Reimer, tassa arnarpaalunnik qujanartumik nassarputit. Timit tassiina assigiinngissutitsinnut aamma takutitsilerputit. Suut atisaanersut. Takuteriarakkit. Siulleq una retro qangarpalaalaartoq, upernaarpalaarsinnaasut talitai naatsut aasaanerani atussallugu kusanarluinnartuuvoq. Friskiullunilu atussallugu nuannertorujussuorpasippoq. Taava tullia. Una qungasia nuannequtigivaa aamma kalaalerpalussinnaagami nuannarineqaqalutillu taakku ilutsit. Takissusaalu qarleqaataasinnaalluni imaluunniit kamaasiat. Qanoq upernaakkut aasakkulluunniit aamma atorneqarsinnaavoq. Immaqa apeqqutigilaarakku soorlu aajuna timaanut ila uanga nammineerlunga angilaarpunga håndtageqarlunga. Qanoq tamakku tarrissinniarsinnaasarpigit? Tassa formigut assigiinnginnamik uku apeqqutaasartorujussuupput iviangit naaninngaanniit angineruppat. Imaluunniit naat ivianginniit angineruppat. Taamaappat ilutsit A-formit atortarpaat naat anginerugaangata. Taava iviangit angineruppata naallu mikinerullutik formilinnik atorluarsinnaasarput aamma. Qujan. Taava una kjole, nalliuttorsiornerni atussallugu tulluartuuvoq. Apersortittoortuni, ullorsiortuni atussallugu taakku kusanartarput, takisuujusinnaapput aamma naannerusinnaallutik. Ponchot aamma nuannersuataarput ateriaannaallutik, peeriaannaallutik, tarritsisarlutillu aamma tigummivinnik. Kusanartorujussuupput aamma taakkua. Iluseritsitsisarami. Una annoraatut, arnaq annoraavatut iluseqapajaartillugu tujuululiarinikuuara. Taamaallaat assigiinngissutigiinnarpaa ataatigut imaattoq avateqanngimmat qungasiit taliilu assigullutik. Aamma nutaaliaq taanna tujuuluttut nuannerpoq tujuuluttut aamma sanallugu. Ilona, illit suna nuannarinerpaavit tassami atissallugu? Uku nuannarineruakka kalaalerpalulaarsinnaasunik soorlu uku qungatsit atussallugit. Aamma taakku nuannarineqarsuarput ilutsit. Ilona, soqutiginnikkima ukuninnga qanoq iliusuunga? Tassa inniminniisoqarsinnaavoq IR Design Messengerikkut saaffiginnilluni. Ilona Reimer, qujanarujussuaq apersorsinnaagassi. Nipilersortussagut maanna appitilerput, tassalu Lila aamma Ilannguaq appilerput, atussavaallu Allatut innanga. Taava. Utoqqatserpunga. Aajunagooq. Toqqaannarpugut, kukkulaartarpugut. Erinarsortussat tassa Lila aamma Ilannguaq appilerput, tassanilu atussavaat Allatut innanga. Lila aamma Ilannguaq takanna. Imminut takullunga tarrara isigalugu. Akueralugu assortornagu. Ilannimi imminut assortulertarama. Akuerarali qinngorsimallunga. takullunga assigineqarnanga. Imminummi piguma tarrarsorfeqarnanga. Allanummi imminut ujartariaqarnanga. Nikorfaqatigaara nalerisoq namminersortorlu Ulla Sivertsen Atsaaja. Hallo. Hej. Tikilluarit. Qujan. Tassa massakkut upernarpoq. Ja. Tamanna qanoq malugaajuk illit? Nujaleriffimmi ulapittorujussuuvunga, aamma upernaleraangat, sila qaammaleraangat allanngorusuttaratta, qaamanerusut, imaluunniit qalipaatiginnerusut, imaluunniit torsusuunik nujallisaalisartillugit, ulapittorujussuuvunga. Aap. Imaat massakkut upernariartulernerani, sunamita ukioq manna mutiuppat? Målitsikujui mutiupput, Wolf-Cutsit soorlu. Immaqa firsikkunni soorlu taakku naatsuaqqataat tunuit takisuut. Tamakkua massakkut mutiupput, taavalu suli fadesinik taasarpaat naatsuaraararsuit, aamma kalaaliulluni iluaqigami taakku naatsuaraararsuit, ila Kalaallit Nunaat torsusarnermik. Aap. Taava taakkua mullet imaluunniit wolf cut. Arnanut, imaluunniit angutinnut. Tamarmik. Tamarmik. Suu. Aap. Immaqa aamma ullutsinni taakkua arnaaneq, angutaaneq apeqqutaavallaarunnaarnikuugami. Taavami taamani killortissimagaanni imaluunniit nujaq allanngortilaarusukkaanni illit suna upernaamut tulluartinnerpaaviuk nujaq qanoq isikkoqarnissaa? Immaqa tassa naannerulaat, qaamanerulaat, qalipaatigissut, sila qaamanerusalernerani aamma qalipaatigissut, nuannertarnermik suliaralugit. Taava soorlu assigiinngittarsimassuuppummi ima soorlu ukiaq taavalu upernaaq, nujat allanngortariaasat, tassami isikkui. Ja, soorlu juulleriartuleraangat qalipaatit aappaluttunik bestiliinerusarpunga, immaqa inuit malugivallarneq ajorpaat, ukiariartoraangat juulleriartoraangat aappaluttunik qalipatsikkusunnerusarpunga. Ja, taava soorlu upernariartuleraangat qaammarsaatinik, tassami afblandinginik bestiliinerusarpunga, taavalu qalipaatit nillertut. Kisianni tassa Kalaallit Nunaat qernaarinnermi taarnermillu sivisusarput, nillertut qalipaatit sandfarvet, tassami qaamasut qaquusattut. Suliarujussuusarput kisianni suliaralugu uanga nuannareqaakka. Taavami upernariartulernerani suna eqqumaffissaappat nujat soorlu uagut nujagut seqinermut arlaannilluunniit illersussagaanni? Soorlu tamakkua siunnersuutigisarpakka kiattunukassagaangatta atortarpagut solfaktorillit 20, 30, 40, 50-eqarpoq aamma. Taakkua aamma siunnersuutigisarpakka nutsaminnut atorsinnaagaat. Fedternalaarsinnaapput kisianni taava nutsat illersussapput. Aamma uuliat, apeqqutaasarput suna uulia. Uulia ilai, imaattutulli soorlu maduuliatulli issinnaasaramik. Ajoraluartumik taava uulia immaqa pinaveersaarlugit seqinermut sakkortuumik. Aa, taava soorlu uujusattaramik. Siallugit. Taavami soorlu eqqaamasat seqinermut illersuut. Aap. Aamma takunikuuara nujannut aamma taamani sanasoqartartoq. Ja, peqartarpoq. Kisianni takussaavallaannginnami neriuppunga takussaaneruleriartussasut. Taava aamma soorlu seqinermiingaatsiassagaanni imaluunniit soorlu angalaaraanni ilaa imaq seqinermut imaattornera sakkortusinnaasarami ilaa palerujussuartarpugut aamma nutsanut sakkortusinnaasarami perlaarlugilluunniit qilerlugilluunniit nasarluniluunniit illersorsinnaapput. Nunatsinni seqineq sakkortoorujussuanngilaq kisianni angalaarluni apummilu aamma sakkortoorujussuusinnaagami taamatut illersorsinnaapput. Ima kalaallit nujai. Kalaallit nujai. Nunarsuarmi allaminngaanniit qanoq allaanerutigippat? Imaluunniit assigiippat nunarsuarmi tamarmik nutsagut qanoq ittuunersut? Uu, asiatiskinut assigunerupput kisianni aamma makkua soorlu Italiakkunni, Spaniakkunni torsusuut assinguusinnaapput. Tassami qernertut torsusuut. Kisianni aamma akusaaleraluttuinnarnitsinni qaammalaarnikuuvugut. Uanga aamma naturaliupput. Salloq. Illit aamma aasalermik isertissimavutit. Ja. Imaattoq taava soorlu taama nujat imaat suliarisaraanni soorlu uuliarpallaarnagit imaluunniit tassami assigiinngitsunik illersuiserlugit. Qanoq akulikitsigisumik qulittassuugut taava? Akuttunerpaarpaarpaarfissaaniitikkusunnartarpoq quligut. Quligut tassa taannaavoq sequmiinerpaaq. Okay. Isumaqartarpugut ima illaarlugit imaluunniit produkteqarpallaarlugit. Kisianni tassiarput taanna panertitsinerpaasarpoq. Uanga quligut atunngisaannarpara. Atortarunnaarnikuuara. Nå. Qulinnik ajorpunga quligummik. Fitseqqajaaleraangata soorlu uffaruma imiinnarmut taamaanngaanniit nuuanut balsamertarpakka, kingunnerusertarpakka uuliarlugillu, kisianni shampoo atussaarnikuuara. Hovedbundima tassami nutsama sungiunnikuuaat shampoo atornagu. Aallaqqaammummi qanoq ikkaluarpa? Nujarsunneruloorpunga. Nujarsunninnarpoq, naammagittarnarpoq. Soorlu siullermik ullut tamaavisa qulittarnikuuvunga, taava ulloq ataatsimik allorlugu qulittalerpunga, fitsertarunnaarput, nujarsunnikkunnaarpunga, ullumi ataatsimik ilallugu sivitsoriartuaarlugu. Immaqa ukiup affaata missaa sivisussuseqarpoq, nujarsunnilaarusaarluni, fitsilaarusaarluni, kisianni tassa hovedbundi tassami nutsat sungiussisarput. Taava massakkut ullormiit ullormut piiginnavillugu peerpara quligut. Massakkut immaqa sapaatip akunnera pingasut missaat qulinngivippunga. Taavami imaattoq, tørshampoo. Atortarpara. Aap. Taanna iluaqutaasarpoq. Ja, suu, soorlu unnummaanngalerama, ullummaanngalerama uffareerama manna saavat tungaa tørshampoolaarpara. Aamma qangattartikkuminarnerusaramik tørshampoo atorsimagaanni. Okay. Qujanarujussuaq, imaallaat paaseqarluarpugut nutsat pillugit. Ja, ja, qujanarlu maanngarsinnaagama. Qujanaq. Nuann, nuann. Tappaarlaatissaagut massakkut. Tassami kukit massakkut eqqartussagatsigit. Ja. Massakkullu nikorfaqatigivara Nivinnguaq Egede. Taakkua illit kukit pillugit apersussuakkit. Ja. Qilanaarnaq. Imaattoq, upernaaq manna. Immaqa aallartissutigisinnaavarput. Upernaaq manna suna qalipaatini nuannarineqarnerpaavamita? Immaqa pinki, sakkortulaartoq. Una tigugutsigu assersuutigisinnaavara una qalipaat. Wow. Soorlu assigipaja. Ja. Qalipaatit sakkortuut saqqummertarput massakkuminngaanniit aasanaallugu, taava ukioriartornerani taartunut uteqqikkajuttarpugut. Taava imaat soorlu qanormita iluseqartinneqartarput kukiit aasaanerani, upernalernerani allanngortarpat ilusai kukiit imaluunniit? Joo, amerlasuut takinerusunik kukeqalersartarput, nuuginnerusunillu kukeqalersartarlutik. Taava soorlu suliarigaangassi suunukua neglelakki atortarisi? Imaluunniit oqaluttuarilaassuit qanoq kukilerisarnerlusi? Ja. Siullermik atortuaannarneqartarpoq. Indikominngaanniit uanga qulleq pigivara pitsaasuuvoq. Tassa neglelakkinut, base coatinut, top coatinut taanna panertitsisartuuvoq. Taanna qanngikkutta kukigut taamatut qerattarsinnaanngillat. Nå, okay. Taava aallartittarpoq kukip sinai ukua amik toqunikumik taasarparput. Piiartarparput ajattarlugu. Killortarparput. Soorlu neglebåndsklip sinai uku piiarlugit. Taava taamaaleriarlugit kukik maniinnakulussarlugu fiilertarparput, isiginngisatsinnik uagut kukit imaalisarput. Fiililaaraangatsigit. Nå. Taava fiileriarlugu, puuffaqeriarlugu, pujoralaajassaaq uunga ammut, qummoornitsoq ammut, taamaaleriarlugu taava wipesi atorlugu cleanserimik salittarparput, kanna ataa pujoralannik piiarlugu. Pujoralaqarsimagaangami kukineq qalipaat qangattarajuttarpoq. Immaqaluunniit base coat. Taava taassuminngaariarlugu minutsi, minutsi marluk uninngatinneqartarpoq. Taava primer Primeriuvoq klisterporneq. Uunga tanikkutsigut 1 minutsi uninngateriarlugu nippoqqataassaaq. Taava taassuma nippoqqataarnerani base coat immaqaluunniit Mineral Space. Mineral Spaceiuvoq kukinut mattusaat. Aap. Kuki ilaasa pisariaqartittarpaa kukik mattussasoq. Taava kisianni aamma una atorneqarluarsinnaavoq base coat marloriarsinnaagami imaluunniit arlaleriarsinnaavoq. Apeqqutaalluni kukeruna qanoq ittoq, takisuujuva, panerpa, soorlu apeqqutaasarput taakkua. Taava ukua minnerpaamik qulli apeqqutaalluni suna, uanga qullerisannut 30 sekundertarpakka. Taava qullinut allanut minutsiusarpoq. Taava nammineq qalipaat sunaluunniit aalajangerneqarsinnaavoq. Taava base coateriarlugu taamatut qalipaat siulleq taneriarlugu 1 minutsi qullermiiteriarlugu sapinngisamik marloriartarpakka. Taava kisianni kukinut qalipaatit ilaat taartuupput, taakku ataasiaannarneqarsinnaapput. Kisianni qaamasuugaangata immaqaluunniit akimut ersippallaaraangata pingasoriarneqarsinnaasarlutik. Taava taannariarlugu top coat naammassissut. Kukit nippoqqataarunnaarnissaat eqqarsaatigalugu taavalu kukinut qalipaat uummappaarissavat. Taava taassuma taneriarlugu kukit sinaa pisariaqartarpoq base coatimik top coatimillu tanilluarnissaa kukeq sila naninnginniassammat. Taava taamaaleriarlugu uuliamik naggaserneqartarpoq. Uulia pingaaruteqartorujussuuvoq kukit taamatut tanittartuullutik. Panernarsinnaasarpoq taavalu amitta sinai aamma panernarsinnaasaramik uku qalipaatit. Okay, taavami soorlu eqqartorpat makkua soorlu kukit mattusarlugit. Upernalernerani, aasalernerani, ilaa aamma silaannaq tassani panerninnguusartarsimassooq. Ja, ja. Taava kukinut aamma immaqa pitsaavallaarnani. Nakkutiginngikkaanni. Ja. Taava sunamita illersuutini illit oqaatigisinnaaviuk? Sapinngisamik uulia. Taavalu spritsit immaqaluunniit asaanermut qaqorsaatit taakkua atorajukkaanni aaqqaserluta. Imeq kukitsinnut panernarnerpaagami qaqorsaallu. Taamaammat ajunnginnerpaasarpoq. Uanga una taskermiorujuaannarpara. Uuliarajuppakka sinai kukikka takilaartaramik ilui tamarmik tanikkajuppakka immaqaluunniit meeqqakka uffaraangata ila baby uuliaqartarami. Taava assakka sapinngisamik kinisamaaginnaavittarpakka taava uuliamik milluarujussuupput. Taava taama suliaritinnikuugaanni illit suliarisimagukkit qanoq akulikitsigisumik taava suliarititassappat? Apeqqutaavoq inuit ilaasa sapaatip akunnera marluk. Taava takkuteqqittarput. Taava kisianni aamma inuit ilaat sapaatip akunnerit sisamat arfinillit. Taava takkuteqqittarput. Apeqqutaavoq kukit tallisitaanersut immaqaluunniit nammineq kukerinerlugit. Tallisitaagaangata erseqqaarujussorujussuarmik titarninittarput. Taava nammineq kukigigaanni kukip qalipaallu killinga kisimi tassani ersinnequsarluni. Illimmi qanoq akulikitsigisarpit sananerit? Nammineq sanasarpigit? Ja, nammineq terapeerivakka, nuannareruloorpakka meeqqakka sinileraangakkit kukilerarujortarpunga. Ulapiinnaavittuugama nikerartarpunga. Ulapippallaanngikkaangama sapaatip akunneri marluk pingasut taava taarsertarpakka. Kisianni ulapippallaaraangama kinguarteqattaarsinnaavara taava immaqa annerpaamik sapaatip akunneri tallimat. Aap. Taava taarsertarpakka. Qaammariartuaarput ilimagaara tulliani pinkeqanngikkuma qorsoq qaamasoq, tungujortoq, aappaluttuoqqammerpunga sakkortooq. Ukiukkut atorneq ajukkakka. Imaassinnaavoq aap pinkioqatigiittugut tulliani. Ila. Ila. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, ja, apersorsinnaagakkit. Ja. Imaallaat aasiit aamma kukit pillugit aamma paaseqarneruvugut. Ja. Nuanneqaaq. Qujanarlu maannakkut. Ja, qujan. Tassa massakkut ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut. Katuami Iggavimmi aqutsisoq sulinerani naapilaarnikuuarput, taannalu takusaqarferiartigu. Inooraq Steenholdt, Sisimiuninngaanneerpunga, køkkenchefiuvunga. Inuusuttuaraallugu sunngorusunnarlunga eqqarsaatigeqqaarnikuuara. Efterskolerluta Igaffimmiittaratta nuannarillugu atuaqatikka nerisassiakka mamarigaat taavalu nammineq nerisassiorneq nuannarillugu misiginikuullugu. Taava tassanngaanniit pinngornikuuneruvoq efterskolerninninngaanniit sunngorusunnarlunga aalajangernikuuvunga. Upernaami soorlu suaanerusut, aalisakkat aamma friskiunerulaalerlutik timmiakujussuit aamma takkussuutilertarput. Nunami atorsinnaasut aamma takkussuukkaangata tamakku aamma atorluarniarsarisarput. Nuannerutai taakkua nammineq katersilaarluni, atorsinnaasanik katersuipallalaarluni. Aputaarukkiartornera immaqa nuannernerpaasarpoq uani upernaaq takkukkaangat oqorsarpallaarunnaarluni. Nerisassat nutaat takkukkiartuaartut. Pissarsiaruminarnerulerlutik nerisassat. Kalaallit pissarititat pingaartittorujussuuakka. Soorlu neriniartarfinni allaanerulaanngorlugit sassaallernissaat anguniarsarilaartarpara, angerlarsimaffimmi angujuminaalaarsinnaasut, suliarinissaat sivisulaarsinnaasut, taava neriniartarfinni misilinneqarsinnaaniassammat allatulaaq takutitserusuttarpunga. Igaffimmi kalaalimineqarnissaa pingaartittorujussuuara, kalaaliminiinnaanerusunik, kalaaliminiinnangajassuarnik imaqartikkusunneruara, avataaninngaanniit tikiussat annikillisikkusullugit. Taava soorlu Neqi A/S-ikkut Royal Greenlandikkut aalisartut piniartullu attaveqaatigalugit inississorniarsarerujoorpakka minut allanngorarnissaanut. Suut pissarsiarisinnaanerlugit inississuiniarsorujooqattaartarpugut. Assut nuannertorujussuuvoq taamatut unamminalaarsinnaasarluni, suna inissaqartissinnaavarput, suna pissarsiarisinnaavarput, suut takkutilerpat taakku inissinniarsariutigalugit allanngorartinnialinniarpara. Takanna. Katuap massakkut igaffianiippugut, ilanngutassiami takusarput Inooraq Steenholdtip maanna illatilerpaatigut. Inooraq, sumiiffik nuannarinerpaaq sanniikkunarpugut. Ja. Siullermik Inooraq, Katuap neriniartarfia. Ullumikkut ulluni allanut allaaneruvoq, ilaa? Ja, minut ullumikkut allanngornikuuvoq, aasarpalaarnerulaamik taarserlugu. Taava inoqangaatsiarnikuuvugut ullumikkut, ulapingaatsiaqqammerput ulloq naangajallugu. Suunuku nerisassat nutaat pigilerisullugit? Katuap aamma nersussuaq nunatsinneersoq, Kularti. Agguaraarlugu, yoghurtimik marinererlugu, salaatilerlugu, focacciabrødilerlugu. Sava sandwich, uillu dampikkat immiaaqqami. Uumma frikadellit, taavalu børnemenu, mini fiskefilet. Inooraq, upernaami nerisavut qanoq allanngortarpat? Oqinnerulaalertarpoq nerisartakkagut, ukiumi pisariaqartitagut ukiumut akiuunnissamut annertunerusarami. Taava aasarnerani timerput aamma malinnaalaarluni oqinnerulaamik nerinerulertarpugut. Ima paasisassaaq upernaami nerrikinnerulertarpugut? Immaqa oqinnerulaaliinnartarpoq nerisassat. Taavalu salaatinik tornerulaalerlutik immaqa. Ima upernaamimi neriniartarfissi ineqarnerulertarpa? Tassa soorlu malunnartarpoq taamaakkajuttartoq aamma turistit nalaanilu. Inuillu immaqa silamiinneruleraangamik saneqqutilaarlugu amerlanerulaat isernerulertarlutik. Ilanngutassiami oqaatigivat kalaallit tunisassiai igallit nuannarinerigit. Suut nuannarinerivit igassallugit? Tassa assigiinngillat amerlapput, pisinnaasakka tamaasa atorniarsarisarpagut. Inooraq, illatsilerpartugut, suliilerpit? Ullumikkut nutaat taakku, sava sandwichi, uillu dampikkat, Taavalu nersussuaq marineerigaq. Nersussuaq narsap iluaninngaanneersoq. Narsap iluaninngaanneersoq. Aa. Taanna sunaana? Knoldselleri imaattumik dampikkanut atorpara taanna, atorparput. Sumut atigassarami taanna? Uillu dampernerani taanna siaqataassaaq ooqalaallunilu. Taava. Maluginiarpara arnaagama igasarama. Ja. Saleqqaarnagu aallartiinnarput. Tassa sinaa piiginnarlugu. Taanna sinaa. Ajornarpoq. Taanna sinaa peerlugu ajunngilaq. Taamaasinnaapput, aa, okay. Taava kisianni saleqqaartarput annertunerpaaq. Taanna sui? Poori una iluani sioqaqartarami aamma nunap iluani naajutarami qummukarujoorluni iluaniissinnaagami sioqartai. Uilluni tassa atigassat. Ja. Uku massakkut suliarisat nammineq opskriftiliaravit immaqaluunniit? Ilai amerlanerit soorlu, qanoq. Misilittarnikuusakka malillugit sanasarpakka. Taava ilai nammineq suliarillugit, taava kisianni aamma ilai nunarsuarmioqatitsinninngaanniit, qanoq inspireereq qanoq taasarpaat. Isumassarsiorfigalugit sanasarpakka. Una isumassarsiorniarnerit imminut qanoq atortigivit, tassa soorlu kulturerput, piorsarsimassuseq qanoq atorniartigisarpit? Ilaanni eqqarsaatiginngivillugit takkuteriataartoqartarpoq isumassarseriataarluni taava mikisikkusummernartarluni. Soorlu apeqqutaalaartorujussuuvoq suut pissarsiarisinnaallugit. Pissarsiaruminarnerusut atorniarsarisarpakka, piuarsinnaasut atorluarsinnaasut. Ukua nersussuarmut atugassakka. Upernaami, aasami, nerissallugit aamma tulluarpasipput. Ja. Tulluarsarniarsarisarpakka allaanerutinniarsarilaarlugillu imaluunniit ajornalaarsinnaasut, pissanganalaarsinnaasut atorniarsarisarpakka. Angerlarsimaffimmi allaanerutilaarlugit. Neriniartarfimmukaraangatta ila angerlarsimaffippalaarluni ataasiinnanngupajaajusissagami. Taava siatsilerpugut, tassa? Tassa ukua piariilaannguilaarlugit. Iganeq nuannarisorujussuuat. Ja. Nikorfasarsimassaqaatit ullormut. Tassa nikorfangaatsiarsinnaasarpugut igaffimmiuulluni. Kisianni aamma massakkut uanga allaffissorneq tigummisarigakku aamma allaffimmiingaatsialaartarpoq. Kisianni sapinngisara tamaat igaffimmi peqataaniarsarisarpunga. Taava siatsingajalivippugut, tassa. Ja. Ukua. Tassa Katuap iggavianiippugut, Inooraq Steenholdt igasoq malinnaavigivarput. Inooraq massakkut siatsilerpoq uillut. Sumummaa immiaaqqamut sialerpigit, taama oqartarpat? Aalartilerput. Aalartilerput, aap. Taava kalaallit immiaaraa atorlugu aalartippagut. Inooraq, qanoq piffissaq sivisutigisoq atortarpiuk taama? Sivisuallaanngitsumik atorsinnaavara. Igaffimmi. Massakkut suliarisassat. Nå, sivikitsuararsuuvoq una suliarinissaa. Taava una periarlugu siatsereeriarivit. Alutornarpaseqaaq, piffissamullu aamma naleqquppasilluni. Ja. Uillut massakkut periaritsigit ullumi saqqummersoq. Yes. Taava qanoq sivisutigisumik uku tuniniarumaarpisiuk? Uillut. Ilimanarpoq august, oktoberip tungaanut, oktoberip septemberip tungaanut immaqa. Uillut uku qanoq pissarsiarivisiuk? Qanoq? Qanoq pissarsiarivisiuk? Taakku isertitaapput uillut. Nunatsinneersut pissarsiaruminaajulilaajusartarami. Okay. Taavalu piffissaajaataasorujussuusinnaagami. Okay. Taakkua. Taava ajoraluartumik nunatsinneersuunngilaarput taakkua. Okay. Laktosefri tiguvat. Ja. Nuanningaarami sapiaqartuulluni, Katuami tassa atorniartarpisi? Tassa laktosefri atorniarsarisarparput amerlasuut kalaallit sapertaramikku laktose. Tamakku uagut. Inooraq, qujanarujussuaq, una naammasseriivippat ilaa, taava tassanngaanniit Lailamukassuugut. Yes. Qanoq sivisutigisoq suliassaq? Tassa piareerpajaarput massakkut. Aap. Yes. Kuissavit? Yes. Illinnaqaaq. Au. Qujanaq. Inooraq Steenholdt, qujanarujussuaq iggavimmi pulaalaarsinnaagassi. Ilissilu. Iggavimmiit Laila, illit arlaannik aamma illinnartuuteqarpit? Maani uagut aamma illinnangaatsiartunik nerisasseereeratta. Ja, ilaana assut, massakkut nikorfaqatigivara Ivalu Frederiksen. Ja. Massakkut Katuami illit sulisuuvutit, ja. Café Tuami. Ja. Massakkut saatsinniipput sanaassatit. Aalajangernikuuvugut mocktailsiliussasutit, tassa mocktails imaappoq imigassartaqanngitsoq. Imaluunniit aalakoornartortaqanngitsoq. Ja. Ilumut. Ja. Oqaluttuarilaarniaruk suna sananermarlugit. Siullermik najaajaliussaanga. Taanna. Najaaja. Najaaja, ja. Iissaanngitsoq akoqarpoq bubblegum syrup. Taavalu lemonade base. Taava danskvand, kondilu atortarpakka. Akulerutiinnarlugit. Taava taakkua imaattut. Ukua massakkut sanasatit. Aasaanerinnaani pigisarpisigit? Imaluunniit ukiut kaajallassuugut? Ukiut naallugu pigisarpagut. Ja. Ukiut aallartinnerani nutaajupput. Ja. Tipigeqaaq. Naa, ja, ja. Misilisinnaavoq? Ja. Ups. Aalatilaariarlugu. Soqarnerarina? Lemonade base, bubblegum syrup, taavalu Kondi dansk vand. Okay, taava soorlu citrus, taavalu tyggegummi sunnittorlu. Ja. Ja. Soorlu tyggegummitorlu. Ja. Aappaluartortai. Kusanarsuarlunilu. Mamaqaaq. Opskriftia pilaarumaarpara. Ja. Nå, massakkut taassumaana. Taava massakkut Aqqalu. Taanna blå curacao, lemonade base atoqqillugu. Taava Sprite. Sprite. Ja. Wow. Qalipaataa kusanangaarami. Ja, tungujortoq. Aamma qalipaataa aasarpaluttoq. Aa, qanoruna ateqartarpaa taanna? Taanna Aqqalu. Aqqalu. Med blå curacao, taavalu lemonade base. Isbjørnimut aamma assinguneqarsinnaavoq. Aa, ja. Ila, tassa eqqarsarlunga. Imaattoq, taava sorleq ukunani tunisaanerpaava cafetuami? Sivisunermik Najaja piginikuugatsigu, taanna ingerlanerusarpoq, taava aamma Aqqalu nutaajugami aamma tassa paasineqarlualerami pisiarineqartalerpoq. Illit sorleq mamarinerpaaviuk taakkunani? Najajalernerusarpunga mamarinerukka. Imaattoq, taava qasseq, amerlasuunik taamaattunik aalakoornartartaqanngitsunik peqarpisi? Tassa taakkua siullermik pigisagut. Siunissami immaqa amerlatsikkumaarput. Ja. Aammami soqutigineqarluarsimassaaq aasaaneq tassami. Ja. Ingasap kiatsikkiartornerani. Ja. Taava soorlu maluginiartarpit inuit aggernerusalertut taakkuninnga pisiniarlutik imaluunniit? Ja. Ja. Tassa nutaanik misileerusullutik aggertarami inuit. Aa. Ja. Torrak, qujanarsuaq misiliitissinnaagatsigut. Ja, uagut qujan. Una uanga paarilaaginnarsinnaavara. Ja. Mamarpallaaqaaq. Nå, massakkut Ivalup imeruersaasianik takusaqareeratta. Maanna nipilersortuvut appissapput, Leilakkut atussavaat Immutaami taalliortut erinniortullu ilisimaneqanngillat. Leila, takanna. Ja, tassa uanga massakkut imaattoq imaat nipilersortuniippunga. Apersueqalaassuunga aamma, apersugassaralu nassaarinikuuara. Paarma. Aa, nanunngitsoorpara qanoq ateqarnersutit. Qanoq illit upernalernera qanoq igisarpiuk? Nuannertorujussuusarpoq aasalernera, taavalu taanna, massakkut ila umiatsiat, qanoruna angalaartalersinnaanissarput taanna qilanaarisorujussuuara, illuaqaratta, aa. Suna, oqarputit qilanaarisorujussuullugu illuaqqamiittarneq. Taava susarpisi soorlu illuaqqamiikkaangassi? Pisuttuartarpugut taavalu aamma tassami eqalunniartarluta, nuannertorujussuuvoq. Taava aamma sulerisarpugut tassami, pisuttuareeraangat saarnaqaratta aamma, taava saarnartarpugut eqqissisimaarluta. Internetteqannginnami aamma illuaqqami. Taava taanna iluarisorujussuusarpara soorlu internetteqanngitsumiilluni imaluunniit taanna eqqissisimaarsinnaannersoq taanna pingaartittorujussuugakku. Taava soorlu upernaleraangat, sunartaani, oqarputit nuannarillugu illuaqqamiilluni. Kisianni soorlu qanoq misigisarpit soorlu upernaleraangat ilukkut soorlu eqqarsartatsikkut? Seqinnileraangat, kiatsileraangat taanna. Tassa nuannernerpaajusarpoq. Aa, ja. Qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Nuannisarluarniarinalu. Qujanaq. Taava massakkut Nunumut utissaagut. Nunu, illit issiaqateqarputit. Kinami taava issiaqatigigit? Aap, tassa Igaffimmiinnikuuvunga, massakkut studiatsinni issiavunga. Nitta Lyberth Mørch issiaqatigivara. Tutupoq. Tutupoq. Nitta, tassa ullumikkut maajip 30-ivaat. Maaji ilinnut qanoq ippa? Ulapinnaq aamma timersornaq. Qanoq? Tassa una qaammat anguniarnikuugakku, ila maaji ulapinnerpaaffigisarakku qaammat ilinniarfeqarfinniilluni opgaveleriitsinerit, misilititsinerit sorpassuusaramik. Massakkullu aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortanngornikuullunga. Taamaammat pisariaqarami timersornissara, aalajangernikuuvunga taava imminut anguniagassillunga una qaammat 100 kilometer arpassallunga. Taava tassa timersortuaannarniassagama. Massa oqarputit 100 kilometer arpassallugu, ullumikkut maajip 30-at, aqagu maajip naggataat. Sumut killippit? Ullaaq tamakkerpara. Tassa ullaaq 100 kilometerputit? Ullaaq 11 kilometer arpakkakku tassa 100 kilometer anguara. So. Qanga aalajangerpit taama anguniagaqassasut? Maaji aallartittuussaa tamassuma missaani. Tassa timersorusullunga, tassami aaqqissuukkusullugu kisianni nalulaarlugu qanoq aaqqissuutissanerlugu taava sumi pinerput takoriarakku, sklerose akiorlugu kajumissaarisut 100 kilometer pisuttoqarsinnaasoq, arpattoqarsinnaasoq. Aa, taava isumassarsigama, nå, uanga taanna anguniaannartuugukku. Taamaalillunga ulapikkaluarlunga kisianni taava imminut piumaffigisarlunga tassa kilometerit uku anguakka suli uku arpattariaqarpakka taava arpattuaannarlunga. Maajimi silagipallaanngittaqattaarpugut aamma, nittaallutalu pivugut. Qanoq ittarpit? Silarlunnerpaaffiani Qaqortumiikkama. Nå. Qaqortumi arpallattaarpunga. Kisianni iluarinerusarpara aamma nittaalaartoq, aqqusaneq qaasertoq, ila pujoralattarnermi aamma upernaakkut. Taava aqquserngooq qaasernerani anorersuanngikkaangat iluarisarpara aamma arpaffigissallugu. Taava qanoq ullut tamaavisa arpappit? Immaqa qanoq ilerpit? Naamik, ullut tamaavisa arpanngilanga, ukua ulapiffinni soorlu kingusissukkut angerlarfinni, tamakkunani arpanneq ajorpunga. Weekendiunerusoq taavalu immaqa sapaatip akunneranut pingasoriarnerusarpunga. Ulloq allertarlugu ilaannikkut, ilaanni ullut pingasut uninngasarlunga. Una aataa siullermik taamaalerpit? Ja, kisianni siornatigut maaji peqqissuusa, maaji nuannikkut peqataaffigisarnikuuakka, kisianni imatut imminut naatsorsorneq ajorpara qanoq arpatsiginissaa, ilaa imatut qasujaallisarnerusaarmat uanga timersoraangama sukkatsisarnanga imaluunniit sukkaniunnanga. Kisianni una ukioq astmaqarama taavalu seeqqulullunga. Taava ukioq assut malugigakku taanna. Taava sisorarnermi timersorneq naammatsiffiginngitsoorlugu. Taava imaallunga arlaatigut taanna matussuserusullugu soorlu imminut naammatsinngitsoortutut misiginera. Taamaammat taanna tassa iluatsiinnarlugu aalajangiukkakku timera arlaatigut unammillilaarusullugu. Aamma seeqqoralu puakkalu ila atorluartariaqarakkit imatut ajornerulissanngippata. Taamaammat tassuuna. Ullaaq oqarputit 100 kilometer angillugu. Qanoq misigisimanarpa? Soorunami toqqissiallannaq apuukkama angerlarsimaffinnut erninnut, yay, imaattoq tassa naammassivoq. Taava tassa naammagisimaarnarpoq tassa qaangiuttoq. Aammalu imaannalaarluni, immaqa tassami naatsorsortarsimasuukkit immaqa siornatigut arpattarnikka tassami taamarsuunngikkaluarpoq kisianni uerivunga taamatut naatsorsortalerniarlugit. Maajip kingorna tassa ingerlaqqiinnassuutit? Tassa arpattassaanga kisianni taamarsuunngitsoq immaqa kisianni juuniminngaanniit ukiup tungaanut qaqqani pinngortitami pisunnerunissaa siunniunnikuuara, seeqqora suliaritinnissaanut seeqqora nukkassartariaqarakku taava tassa qaqqasiornerussaanga. Aappaagu, maajimi aamma taamaaleeqqissavit? Tassa maajimi nuannersusippara taanna ila una Aalasa aamma tapersersorakku, isumaa torraginermik. Taamaammat qanoq. Imminut taamatut unammillilaarneq nuannersusippara. Aamma iluatsikkami uannut, siornatigut arpakkaangama soorlu annerpaamik 10 kilometeri qaqutigut. Taava massakkut malugigakku timera soorlu isorartunerulaartunut soorlu saperunnaarnerusoq. Taamaammat iluatigivara ingerlatiinnarnissaa. Nitta, tassa arpattartoq qaammat una 1000 kilometeri aamma arpatseqarpoq. Taanna Katuap tungaanut arpappoq massakkut. Yes, Laila, sumummita orlakillippa? Laila Antus. Sugassara arpal. Arraa aatsaat. Massakkut Katuap silataaniippunga, apersugassaralu arpalluni aggerpoq. Immaqa takkutingajalivippoq. Aajuna. Immaqa nalussanngilaq arsaq tusagassiuutitigut takusimagussiuk. Ola. Hej. Hej, tikilluarit. Qujanaq. Qanoq illit tassa arpattartuuvutit? Qanoq ullumikkut arpatsigereerpit? Ullumikkut 25 kilometer, taava suli 25 kilometer amigaatigaara. Aa, taava qanoq, sunaana maajimiuna tassa arpannissat, naa, maajip naallugu arpattussaallutit aalajangernikuuvutit. Qanoq takutigisoq arpanniarlugu aalajangernikuuvoq? 3500-ugaluarpoq kisianni. Qanoq psykiskikkut sakkortunaalaarlugu millingaatsiarnikuuvoq kisianni 300 kilometeriminngaanniilli piareersarluarnikuugaluarlunga imaattoq apineranik tutinerluttaarlunga skaareerama 600 kilometer uku kingulliit annialaaraluarlunga arpattaqattaarpoq. Kiisami aaqqittunga ippassaanikkunninngaanniit. Taava tassa maaji aqagu naggataa, ulloq naggataajuvoq 31. Ja. Aqagu qanoq neriuuteqarpit, qanoq arpatsigisimassallutit? 1010 minimum tassa. Massakkut 940 kilometerimik killippunga. 60 kilometerinnanngorpiuk taava? Ja, taava una 20 kilometer, 25 kilometer arpalaarlugu taava aqagu 50-ipajaaginnaq. Aa, ullormut imaattoq soorlu uanga kisissinnaasakka malillugu ullormut 32 kilometeri agguataarlugu tassa arpattarsimassagaluarpat. Taamaaginnaavittarput imaluunniit? Naa, immaqa katillugu sisamaraangakkut tallimariat ullut iluittut pauserpunga anniarninni peqqutaallutik. Taavalu ullut ilaarlutik kilometeri annikitsunnguit. Taava arlallit tassa kilometerit takisuut angumersiniarsarisaqattaarpunga. Taamani arpakkaangavit oqarputit psykernut ilaatigut imaattoq tassami iluaalliortarlutit psykikkut. Qanoq imaattoq pingaaruteqartigiva tapersersorneqarnissaq? Assut pingaaruteqarpoq una psykiskikkut sakkortoorujussuugami imanna soorlu eqqarsartaaseq arparusunngivittoq. Imaattoq unammisariaqarlugu taavalu aamma saniatigut annialaaraluarlugu aamma taakku unammisariaqarlugit taava Arpaqateqaraangama taanna iluarisorujussuusarpara oqitsunnguusarami allamut saasalaarlunga. Kisianni tassa kisimiilluni aamma. Taava ima arpaqatigerusunneqartarpit? Imaluunniit inuit qunugisarpaat taama takitigisumik arpanneq? Naa, arpaqatigineqallattaarunga qujanartumik, makku arpanneq ajortuugaluartulluunniit arpakaasarput. Soorlu aamma massakkut arpaqatigiillattaagara marloriarlunga halvmaratoneerpoq, siullerpaamik aatsaat halvmaratoneerluni. 5 kilometerinnaq arpattarlugu 15 kilometeri soorlu minimumeriisalerlugu. Taava aqagu arpaqateqarnissat aamma neriuutigiviuk? Tassa naatsorsuutit arlaqalaartut aggissasut. Taava illit ila oqarputit aamma soorlu altså, apigaangat immaqa tummarnerloqattaarlutillu annernartarsimasoq. Massakkummi tassa aasariartulerpoq. Arpalluni nuannerninngoriartorpa? Asuk una kilometeri malersornikuusara ungasittorujussuanngorami massakkut psykiskikkut taanna una tassami, qanoq. Psykiskikkut nukkassarneq pineruara. Taava ullormi nalusarpara qassit arpassanerlugu. Arlaqarnerusaramik arpakkusunngiffik. Immaqa ullut tamaasa arpakkusunneq ajoraluarpunga kisianni. Tassa taanna unamminartua. Aa, qanorli unamminaq? Soorlu ullut tamaavisa taamani arpattariaqarlutit. Joo, kisianni. Ja, qanoq, qangami taava aalajangerpit taamani arpassallutit? Soorlu qanga isumartik taamannak pilerpa ilinnut? 2021-mi 1000 kilometer arpaqqaarakku immaqa tassanili. Ukiut tamaasa maaji qanillisoq. Ukiut tamaasa 1000 kilometer arpattarpiuk? Naamik, 2021-mi 1000 kilometer arpakkakku, taava 22-mi maajinngortorlu, maaji qanillilertorlu arpanniarpunga, taava 23-mi arpanniarpunga, susoqarniarpa. Taamaaginnarsinnaannginnama ajunngilaq misilinniarlara. Ja, kisianni tassa takorluuara anginerujussuugaluarpoq kisianni piareersarluaqqagaluarlunga kisianni psykiskikkut, ja, qanoq suli nakuunerusariaqarama taavalu sila apeqqutaalluni tassa tullarfigisakka, ja, apunnutaaq 300 meter siulliit ullut arfineq-marlussaanni tassa suliluunniit kissannanga tutinerluttaqattaarninni 300 kilometerinnaq killeruttorlunga tassa ajutoorama. Kisiannimi ila aamma nammineq tassami aalajangerneqarsinnaannginnami qanoq timiveqisuariarnissaa. Taamaammat paasinarpoq aamma soorlu, at tassami. Ja, tassa kilometer uku tungaatigut 1000 qaangilaassagukku tassa taanna akuerisinnaavara kisianni massakkut una 2021-mi allaanerussutaa massakkut, qanoq. Massakkut nalunngilara suna siunertarinerlugu uani tassa imaattoq. Eqqarsartaasera nukittorsarnissaa imannak qanoq, imminut unammilleqattaarlunga massakkut qasuaqattaaraluarpunga kisianni naammassereerpat imminut akilerujussuarnissaa naatsorsuutigaara, ilimagaara. Qanoq inuunerit tamaat arpattartuujuaannarnikuuit, imaluunniit qanga arpallutit soqutigilerpiuk? Arpanneq soqutiginngisaannarpara, soqutigisaannarnikuuara. Kisianni tassa arpanneq siulleq oqaannaraanni 2020 600 kilometernik tassani. Ja. Assaami, immi kilometerpassuit. Suu. Taava. Massakkut ukioq manna piareersarsuarnikuugaluarpunga. Kisianni. Tassa. Imaattoq. Tassa qanoq oqassuunga ajutoorninni allanngujallannikuuvoq. Aa, taava massakkut maaji naappat suna pilersaarutigiviuk? Maaji naappat aqaguagu Arpak Fri immaqa fitnessiliassuunga, taava Tusass stafetti aanaaranngorpoq. Timera suli pisinnaarujussuugami eqqissisimaalaariarluni ullualunnguit arpaqqilersinnaassuunga. Kisianni taamannak anguniagaqavinngikkaluarlunga imaat ulluinnarsiutinnut ilimagaara neriuppungalu atulersinnaassallugit timersornerulerlunga. Qujanarujussuaq, ja, maanga arpallutit aqqusaalaarsinnaagavit, yes, arpalluaqqinniarinalu. Tassa 20 kilometer arpaqqilaalerpunga. Kun. Arpalluarina, yes, qujanaq. Tassa massakkut unnummut nipilersortugut immiunnikuuagut, taannalu takusaqarfigilaassavarput. Ja, Ilannguaq Christiansenimik ateqarpunga. Rockstonesikkunni erinarsortuuvunga ulluinnarni. Ilinniartuullunga ataataavunga marlunnik imaaqqartoq. Imminut qiviarit assortornak imminut. Akueralutit qinngorneqaravit. Leilamik ateqarpunga. Meeraqarfigivara. Ja. Aatsaat qanittumik saqqummersitsivunga. 2012-imi uanga scenemi, aatsaavissuaq scenemiikkusullunga. Yes. Guitarertussarsiorama. Iluamik kisianni pimooruppallaarnagu kisianni nalunngisatta oqarfiginngivillunga Ilannguaq apeqigamiuk guitarertoorusunnersoq. Taava tassa taamatut sungiusarujoorpugut appittussanngorluta. Qava ittorusortut. Uani suleqatigisara taamatut uani aperigaa taanna isiginnaavis. 17-inik ukioqarama taamanikkut. Aa. Pissanganarsuarluni, kisianni sceneskrækkeqarsuarama taava Ilannguup pressilaarlunga tassani pigaminga scenemut qaqiliffaarittunga oqarfigalunga illit piumareerputit allatut ajornaqaaq scenemut qaqisariaqarputit. Taava tassa qaqivugut. Sungiusaannarniarluta asannileriasaarnikuugatta. Sceneskrækkeqartarama taava kisianni ukiut kingulliit imaassualerama angorusutara angusariaqarpara. Uangaana imminut killileqqasunga tassuuna. Imminut ajalaartariaqarpunga angorusukkukku aamma angusinnaavara. Taamaasillunga. Marluulluta taalliullattaaleriasaarpugut erinniorlutalu. Taava unammilerpunga saqqummersipparput siullermik. Tigulluarneqartorujussuullunilu. Taava allatut innanga aamma. Taakkua qaammatit marlulerparput kiisa itsimiirujoorluta. Nuanneqaaq taama tigulluarneqartigisoq. Nammineq anaanaavunga nalunngilara qanoq piffissaq taakku. Qanoq atorniartarpisi meeqqat sunnut nipilersornerlu? Uku taalliornerit, sananerit, sininneranni sanasarpagut. Erneq nukarleq aallaamarsuartarami. Sininnerani kisianni erinarsorujoortarpugut tamaaniittut taava. Eqqumiitsoq maaneeqatigalugit, meeqqatigalugit erinarsorujoorluta. Kisianni ilaatigut nipangeqqusisaarput. Kisianni nuannarisorujussuuaat aamma tassanngaanniit malunnartumik erinarsuutinik ilikkajasuararsuup. Taalliornerit taava qamani immiussisaratta taava innareeraangatta taava, ja, suliarisarpagut kisianni una allatuinnanga Tassa maaneeqataasut sanarujoorparput. Lila Olsen qaammatit marluk matuma siorna Saqqummersertinngaarpoq. Inuttaata ilimagisimanerpaat taamak nuannarineqartiginissi. Tupannaqqaalaarpoq. Siornatigut TikTokikkut liverujoortarama inuunermik eqqarsartariaatsigit inuunermik ingerlariaqqanerit pillugit tamakkuninnga eqqartuerujoorlunga isiginnaartoqarlualaartorujussuusarlunga. Taava kisianni una saqqummersikkakku takorlooraluarakku malinnaasartukujuit immaqa taama amerlatigisut, taama amerlatigissasut. Amerlanaarlugit illoqarfimmili ilisarineqaqattaarneq tupannaqqaalaarpoq uannut. Kulturchokkernerlaaqqaarpoq kisianni nuannerpoq taama tigulluarneqartigisoq. Aamma allagarsillattaaginnavikkama qanoq iluaqutigitigisimagaat unammilerpunga taanna angorusunnerpaanikuugakku qujamasunneqaaq. Uagut aamma apersortussaavagut. Qanoq ippisi? Ajunngilaq, nuann. Ajunngilaq. Qanoq pissanganikuuisi maani performancessi? Ja. Ullumi pissangarsuarpugut kisianni qilanaarluta, takkuttussaq qilanaaralugu, ja, kisianni pissangalluta. Imaattormi qaammatit kingulliit marluk tassa normu etsiunikuuisi. Massakkut qanoq inissisimavisi? Tassa suli etsiusaqattaarujoorpugut. Ullumikkuunngitsoq. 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 Etsinngoqqittarpugut sivikitsoq. Taava etsinngoqqittarlugu. Immaqa tamarmik taakku tusarnaartartut massakkut maaniikkami immaqa tusarnaanngitsoorami ila. Taava massakkut toqqaannartumik aallakaatitsivusi. Kalaallit Nunaat tamaat sineriak tamakkerlugu taavalu nunanit allaninngaanniit isiginnaartoqarpoq. Qanoq misigisimanarpa taamannak tassami kikkut tamarmik isiginnaartut? Soorlu eqqaareernittut aallakaatitassiami kulturchokkerlaarpoq kisianni nuanneqaaq aamma oqariartuutikka taamatut oqariartuutigut taamatut tigulluarneqartigisut tarrarsorfigineqarsinnaasut neriuppunga aamma iluaqutigineqarumaartut erinarsuutigut taakku. Illimmi qanoq misigisimavit? Massakkut. Ja. Pissaat appeqqaarat pissanganarami assut tamatta malunnartumik pissangajaat. Aamma toqqaannartuugaanngilaq pissanganartuaannarami. Kisianni ajunngilaq nuannerpoq. Kisianni torrallaarsuarpusi. Aamma takusinnaavakka aamma maani tusarnaartut taakku nuannisarsuartut. Arlaannik oqaaseqarfigerusuppigit tusarnaartusi? Tassa taakku aamma kinaluunniit sapinngilara, sunaluunniit angorusukkussi angusinnaavarsi, uagut immitsinnut killeqartiinnartarpugut. Tamaavik sunaluunniit angusinnaavarput. Qujanarujorujussuaq maaniissinnaagassi, aajuku naassussasi. Pilluaritsilu. Unnuk nuannerluinnartoq aamma naanialissavarput. Unnummut isiginnaartut sineriammiittut maaniittullu tamassi qujanarujussuaq. Nunatta aamma avataaniit. Ja. Isiginnaartut tamassi qujanarujussuaq. Ja, qujanarujussuaq tamassi isiginnaarsinnaagassi. Oqarsinnaavugut aamma aasarsiorluarisi. Ila aasaq soorlu takkuteriipajaalertoq. Yes. Aap, nipilersortut naggasiissapput. Ilannguaq Kristiansen maanna nammineq taallianilu erinniani atissavaa Arsarnerit. Unnuk manna qujanaq naggasiisussaavugut, tassa naggasiilerput. Sinnattorlunga misigit takuakkimmi najoritsit soorlu. Seqineq qiviarlutit naak arsarnerit tappava unammipput, hej, soorillasuit qammanaq. Siruku atornagila. Takuuk pisaatit illit. Najorluta kisimiassimagit pigalutillu qamani sinnattumi qammartut ilinnut pikani arsarneq. Allalarlutimmi isivaatiniaqqullini pitussanagu tigussavatit. Seqineq isinnik ilunnut timinnik saninnut ilinnit tamungarsuartussammannippit. Qammana. Si uku atornagit. Takuuk pissaatit illit.